Helo na, gwawr ydw i o gwmni hyfforddiant Portel. Mae yna ddau ddarpariaeth dyn ni sydd wedi cael ei gymeradwyo gan yr Academi Arweinyddiaeth. Yr ddau ddarpariaeth wedi cael ei achrededu gan y bwrdd arholi ILM, sef Institute of Leadership and Management. Mae'r ddau ddarpariaeth hefyd wedi cael ei ariannu'n llawn gan y Llywodraeth. Un ohonyn nhw yn seiliedig ar lefel 4, sef yn edrych mwy ar arweinyddiaeth a reolaeth gweithredol, lle bod y lefel 5 yn edrych mwy ar arweinyddiaeth strategol. Mae yna unedau lefel 7 ymhlith o fewn yr rhaglen lefel 5. By'r broses yn un fanteisiol iawn i ni, fe wnaeth orfodi ni i eistedd lawr a mapio a sicrhau ein bod ni'n cymryd i ystyriaeth ac yn amlygu lle oedd egwyddorion ysgolion fel cymunedau dysgu, y safonau proffesiynol, y dull cenedlaethol ar gyfer dysgu proffesiynol, ac wrth gwrs y cwricwlwm newydd yn ymddangos o fewn y ddau ddarpariaeth. Baswn ni'n dweud bod y broses yn un holl bwysig mwyn sicrhau bod pob darpariaeth yn cyrraedd safonau ansawdd uchel a bod ysgolion hefyd yn teimlo'n hyderus ac yn ffyddiog bod yr rhaglenni o bod nhw'n dewis ymrwymo gyda wedi bod trwy broses trylwyr a fanwl gywir. Yn sicr mi oedd y broses i ni yn broses hwylus, fe wnaethon ni fwynhau yr holl beth, i fod yn hollol onest, felly oedd e ddim yn her ofnadw ac erchyll, mi oedd e yn rhywbeth wnaethon ni fwynhau. I'r rhai sy'n meddwl mynd am y broses gymeradwyaeth amdani, yn bendant mae wedi bod yn broses gwerthfawr a buddiol tu hwnt i ni fel cwmni ac ni'n edrych mlaen yn arw a troi'r cais nesaf i fewn ar gyfer gymeradwyaeth. Felly, amdani, a diolch yn fawr iawn i'r Academi am y cyfle.